pa pa babulin, pa pa babulin, pa pa la famiglia Babulin. Las aventuras da Nick, Luisa e Claudia, Arno e Lupo e Brutus il giat. Luisa la mussadra. Igl è treis d'ora. Nic e Luisa èn ainten steiva. Tge lainsa giu ir? Oz faschainsa scoligna, dei Luisa, ed io sun la mussadra. Ella corra per sopchas. Nic geida. Egna, dus, treis, quatter, tschintg. Nic metta ina sopcha dasper l'otra. Na, Nic, nus stuein far in mez rentg. Ussa scheia, ussa pos tschentar. Ma ia sun bel sulet, dei Nic e varda enturn. Hmm, i clom Brutus e Lupo, allura eschas giò treis scolars. Lupo! Brutus! Chi am zacca puspè? Marmugna Brutus. Cun pac gost chamina el en steiva. Adegna ins vegn zacco. Ins ho mai pus. Lupo vegn aint dad isch dond dalla cua. Che egl? dumonda Lupo. Dattigl insatge da maglier? Na, rasponda Luisa, nus faschain scoligna. Mintgin da vus po tschantar sen ina sopcha. Dattigl allura ina liongia? Na, oz emprendains ina canzun, dei Luisa. Ina canzun? I va d'emprender ina canzun, i sun franc betg in utschel, recloma Brutus. Na, Brutus, el sajeria. Nus faschain scoligna e te fisas en carstgaun, en scolarign. Quel mangess anc, io sun in giat e basta. Io less crajer betg esser ün carstgaun, manegia Lupo. Quels han dad ir a luvrar, a scoligna, a canortas ed han da lavar ils daints. Mai pon ir maglier che chi votan e cura chi votan. Quel è ussa bain tuttegna. Ussa emprendains ina canzun. Quella antscheva uscheia. Schi fiss ün utschellet, ün utschel! Veis ti avess tuttegna dad esser ün utschel? Ia va bain detg cler e net chi viglia betg esser ün utschel. Te stos te betg esser ün utschel, dei Luisa. Quella è angal ina canzun chi antscheva uscheia. Schi fiss ün utschellet ed era angal pitschnet. Ha! Quella am gnissa incantamaint da sgular. Ma che idea nara, che vessa da far enten l'aria? I vi star cun las chambas sin terra, cun tuttas quatter. Ia crei, gia t'ha mess ün po da crudar giu. Luisa struba ils îls e suspeira. Savez che, io at muoss ün'otra canzun, quella va uscheia. Ün meil per me per marandar, a te ün peiri viu star. I vess pi gugent üna liongia. Creist te forsa ch'ia vegia gugent meila e peira? I sun ün giat. Marenda, jetzt tunga bagn. Scheia, ussa tangil. Ussa emprendainsa che la canzun è fitto. Luisa perda planet la pazienzia. Ia cant! Tetla, ia sa l'emprema part. E mel per me per marandar, a me impedi vi star. Canta'l dadot e magari fuz. Bun Nic, ma la canzun va uscheia. E mel per me per marandar, a te imper i viu star. E mel per me per marandar, a me imper i viu star. Na, Nic, betg a me, a te, currigia Luisa anche eneda. Ma i vess er gugent il peir per me. Io aveva pi gugent peira ci meila. Te post haver il mis peir. Forsa survegn allura enzatgei chi va gugent. Na! sbrigia ussa Luisa, chi ho pers la pazienzia dil tuttafatg. Ussa cantainsa tuts ensemen endretg la canzun e ninchi fa oter che cantar, vezan cletg! E minch'jada dad esser ün utschel, ni a da maglier meila e peira. Siva faschainsa marenda. Siva faschainsa marenda? Che datigl? Dumonda Lupo, fich interessò. Ia gioi betg ple cun vus oters, sbrigia Luisa. Quei è betg legher. I vegn a vurdar codeschs. Las mis ureglias, plangia Brutus. Perche el minchi peglia risguard sen las mis ureglias? Forsa stuainsa però tuttegna ans stgisar tar Luisa. Ella ans leva propi mussar ina canzun. Tots treis von vi dasper igl isch dalla chombra da Luisa. Nic pecha ed erva planin igl isch dalla chombra. Nus levan angal ans stgisar. Ans mussas ussa la canzun? Na. A vus oters muossa ninas canzuns ple. Cun vus oters ei il pli simpel da far marenda. Pa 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 babulin, pa pa babulin, pa pa la famiglia Babulin. Las aventuras da Nick, Luisa e Claudia, Arno e Lupo e Brutus il giat.